võib teha sellise esoteerilise nalja, et mis ei olegi nii naljakas, et suri 30-selt, aga keha maeti 70-selt. Et kahjuks sellest on veel vähe, et me realiseerime, no see on juba väga suur asi, kõik koolitused, kõik, et meil on vaja leida enda jaoks tegevus ja selle tegevusega siis saavutada siis oma eesmärgid, eks ju, et sa saad aru näiteks ütlema, et ma olen kokk, lõpuks ma olen hea kokk, eks ju, ma saan head palka, tänu selle palgale mul pere on rahul, eks ju, noh, üür on makstud, ütleme, et selle oled täitnud, eks ju, aga neid rolle on meil nagu hästi palju. Me peame vaatama ennast nagu tervikut, et kui auto sõidab ühe rattaga, üks ratas nagu toimib, aga teised ei toimi, siis see üks ratas ei saa ka ennast realiseerida. Ütleme, et ma pean austama ema-isa, ma olen ema-isa jaoks poeg, eks ju, kellegi jaoks ma olen sõber, kellegi jaoks oled ülemus, kellegi jaoks lapsevanem, eks ju, kellegi jaoks abikaasa. Et nii palju on rolle, mida sa pead tervikuna nagu vaatama. Ja lõpuks on isegi, kui sa need rollid kõik ära täidad, siis ikkagi võib juhtuda nii, mis ma ütlesin selle klipi alguses. Et sa nagu, noh ongi, garaaž on, raha on, lapsed on terved, suhted on normaalsed, noh, ütleme, et tervikõnn, eks ju, nii palju kui vaja. Vanematega on okei, armastad need, austad, eks ju, hea suhe. Alamatega, ütleme, sa oled ülemus või sul on ülemusega hea, sa oled kuskil hea tööline. Kõik on nagu hästi, eks ju. Aga lõpuks, kui see lõpp seda ei ole, seda jumala aspekti või absoluutselt, siis ikkagi inimene ei ole rahul. Ta tunneb ikkagi ennast tühjana ja siis tuleb ikkagi see depressioon, et see on nagu hästi kõrgel tasemel realiseering, sest inimese õnn koosneb hästi erinevates aspektides materiaalses maailmas. Need on nagu püramiidid, üks psühholoog rääkis, et kõigepealt on kehaline, noh, keha tervis, eks ju, seal kehaliselt lõdvestad seal seksboks, murumängud, väike, noh, võid seal nagu korraks tunda nagu lõdvestada, eks ju. Aga need püramiidi on veel, eks ju, ütleme, et lutseimid, 100 druseidžem, 100 rublei, praegult on nagu kaks asja, et saavutada. Aga õnn koosneb hoopis nendest faktoritest, mis mina räägin, et on vaja kahte asja, et olla nagu õndsuses ja armastuses, eks ju. Eesmärk, okei, sa tead, mida teha, kõik need rattad töötavad nii ja naa, aga lõpuks on suhted, isegi need suhted on sul kõik hästi, siis sa ikkagi saad aru, et tuleb nagu surm, eks ju. Ja mis siis saab? Siis on ikkagi tühi tunne, eks ju, kui sa pensionär oled. No näiteks, eks ju, mängime sellest mängu. Ja siis tuleb mängu see, et mis on elu mõte, kus sa tuled, kuhu sa lähed. See on kõik ajutine. Isegi kui sa said selle, kõik läks hästi, eks ju, need rattad kõik käivad, 4 ratast ja palju need rattad meil on seal, eks ju, et vanematega hästi, lastega hästi, tööga hästi, rahaga hästi, oled kõik realiseerinud, teid oma asja ära, oled oma erialal parim, eks ju. Ja lõpuks on ikka tühi tunne. Ja siis tulebki enese teadvustamise, jumala teadvustamise, see vaimsus nagu sisse. Ja see võib olla ka tegelikult kõrgkultuurides oli see igal pool sees. Et ei olnud, et jumalat oota, et ma teen need kõik asjad ära ja siis elu lõpus ilgelt suri voodil, ütlen, andke andeks, kui ma midagi olen teinud, kallis jumal, võta mind vastu. No see on ka üks variant, eks ju. Aga tegelikult elu on niimoodi, et need kõik aspektid peaksid tervikuna toimima. Muidu inimene ei ole ikka õnnelik, kui ta jätab jumala välja, ei ole õnnelik, ütleme, isegi kui ta realiseerib need teised aspektid kõik, eks, seda me näeme, eks.